Lapen arloso pen abangke kachepapho ke dolo bonta okvi ke chepachoiche. Neliphan nangkepasungji pusi honey trapping, extortion lapen demanding asai si nangkeklem pusi chethanpon. Lasi lahai alam do-an lin pemesi Nihang Longri Lumbajong Bophong asar, Kakre lapen Rong 12 asar atum MLA Bidya Sing Engleng kechokche chekubirlo pura adai areng patusi Honi Kanti lap mate Karbi aron pen lamki saiponlo. Lasi MLA Bidya Sing Engleng kechokche do pusitame kechokche chekubirlo apotsi kangsai pajutponlo lapen labangso alam ke aputhak hamphang asong lapen kaprek kaprek atum setame dinbom longlelo lapen pinrem nangnelo pusi pachinipon. Akevang nangkok ke. Dak Bophong asar ahem neli kevang. Lapen dak Hima asar dolo, Salar dolo. Dak kevang nangkok abang ke lapulo. Neliphan social media lo, aja aja lo, neliphan bodnam nangkepi. Je inut arloso pen ason son pu. Lasi neli dak chekubirlo. Je hoito asap kechokche dokok tahai lo seta neli jitu bang social media nangkepu ateng pen abang ke nangtum nang-ok nangdur, ba nangbi, se, mane ke koi, ke chepachoi den ma pu. Lasi ne rat derang pulo ne chepachoiche. Seme ta tang un. Monthe bang bang, monthe bang le bur. Nangchebur te bang chekoi pa-ut pa-at bang ke dolo. Monthe lai bang chekoi pa-ut pa-at chot te ta. Dak Bophong asar, dak ta ha hako adin hako aju pen bisar kindar dokok apot. Kechethan dam seme rong asar along ta damlo, rong asar bang neliphan permission nangpilo, nang chajak, court senem ta, zone senem ta ho, I senem ta ho, lahai bisar bang ke haladak, Bophong asar atum along chethan dam keme pusi pini dak kevanglo. Penang atum aphan chethan horbong horthe lapen ke, pusi neli pulo, je lahai bang nephan nangkeputap, nangkebuphru apot, nanglitum nangbisar ba nangsai atum tha. Lasi dak Bophong asar atum, Hima asar atum, Kakre atum, neliphan, ke koi, nangchamdunlo, ajatdunlo, purify lo. Non abang ke, bostu abang ke, je son halatum ta bang ahirjume nangpithulo, pini pen anpar ke, lahai alam abang ke, dojoi si melo, athe ke dak netum, ha, pirthe keprang longri keprang pen abang ke, dak Lumbajong longri no, ajat no, ladak si, Bophong asar si kechepathekdunlo apot, ladak no asol et ke, pusi neli chinisi dak vangsi, pini bang la tam nang. So laso atengsi, neliphan, jitu nangbok bang bang ke, pini dak bang nangkesardun, ningje deri no pu apot, kadokave social media atum aphan choningrilo. Ke nangtum, lahai bang kuri-o nanglo. Do-o, lason bang kachepan thek amonit atum kaprek kaprek ta do. Seta ilitum Karbi atum tame, laso abang ke, itum pa-an social media kuri-o bang ta, hengnolo. Hoitu itum pan ajo, ha, neli lahai student life pen ahisap tame, CM klem-etlo, MLA boita kethomlo, non pen boita phlilo, lahai thang, mane ke abodnam ave. Lasi bang adhek atum bang pulo, je komatne nangphan nangkelang un-e si dolo. Ne halahai atum aphan lahai jongdamdelo. Monthe pini bisar tanglo apot, non pen pini pen abang ke, la, Bophong asar atum pu Kakre atum nangkepu ateng pen, dak social media bang, pavedet si melo. Lasi nangtum aphan nangchoningrilo. Kardom. Social media along laso viral video aputhak abang ke nang. Media along bang, kepaklang abang ke lake, abang pen abang ke, hoitu AI ahisap ta dokoklo. Asa bang photo dolo de paklang pachan tame. Laso bostu abang ke. Lasi, even bang Chief Minister ta nangpulo. AI lo apot, seta nangtum ke, la, nangkepu alamthe ajoine, nelitum hala, so ke koi, foreign laboratory, forensic laboratory along pathailo apot, hajamo a-result pen pu aphi si, kadokave ta pu me. Amat non hala result klangkle ko social media nephan nangbok tu abang ke. Pini dhitang nang nanglo. Ne bang ta chok ke kelet pu ke puthekthedet ke. Monit atum kelet pu ke puthekthe. Ne choklemji pu aphan abang kali. Ne choklemji physical relation ta ave neli. Ahok alam le pulote, lahai ta non bang, kadokave nangchethandun-etlo. Map nangpo ba laso social media bang pinanglo pusi pu apot, laso ateng si kondun nangpo. Sir, nangli homosti arat lapen Karbi Anglong arat lo pu. Lake, hoitu man is not perfect. Monit ke perfect avedet ave. Methang choklem kle ta jurbosti bang nangkekuri atum do. It is a planning. Planning pensi latum keklem. Athe inutvet kali, ete gangster. Gang pensi nangkekuri, inutvet akarbar kali laso bostu abangke. Seta lahai ne chedin do. Aja jelo, muntho dojo nang. Lahai ke nelo pulote, ha pirthe amonit atum, social media, ko-an lo, kechokche atum, ha gurja atum hai tu kam the thulang. Seta bang lason chukri bhimate. Itum nonsi kechingthur mi atum. Itum nonsi kenerang. Ebang social media ta kipi me poma pi da ba bangke no along osomar pen don don pen asap sap be kithi ke arta kabe atum ta mobile langpo, theklong-etpo. Theklong-et pulote, what is our duty? So how to lead the, ke ko public ba young star atum aphan pulote lahai abang ta itum matha matha si kipisi me pusi alanglitum aphan ne kechoningri. Nangli amut. Definitely labang ke planning pakka si hala photo kuri si kekuri lake. Inutvet akam kali lake. Planning, gangster, tar mane nephan blackmailing, honey trapping, lapen ke extortion. Lake thom ta ladak dolo. Honey trapping. Lahai ta nangklem black, ma, sir? Honey trapping, blackmailing, extortion. Dolo mati hala dak klanglo ke. Lahai dolo lake. Muthe lahai chethan bom abang lote aphyong damthong pol abang ini. Dei, kardom. Tangte pini alangli Bidya Sing Engleng, alangli kachoklem kechokche pu ilitum Karbi Anglong angkang rat det kadokave chethangplup, social media asop anta theklong prong pen alangli pini arni dak Lumbajong angkang Nihang alongri, lasi alangli kechokche nangchikubir, vophong asar voni asar along ba asar kreni along kechokche kelelep ne la dokoklo pusi bang nangchikubirlo. Lasi pini vophong asar ahin pen neli alangliphan apa patirpi ponsi hima asar, rong asar, mate longri asar, sorkari sorkaman kethe keding dak Lumjong Lumji asar do-an pen alangliphan pini ingthi ingsai-etlo. Lasi pini pen ke alangli ke aker angno padam-etlo, huni kanti padam-etlo, bisar-etlo, kidar-etlo. Pini pen ke alangliphan kai ok kai avelo, monit a-ok monit avelo, dak aker avelo, angno avelo, ahuni akanti avelo. Lasi ilitum Karbi akhei do-an mate asong do-an pusitame sar kreni lar kreni atum ta ingkrin nangnelo, inghong nangnelo, alangliphan hijim nangnelo. Pini pen ke alangliphan ke labangso alam ke an ilitum chethangplup alangli kechokche ajoine nelitum bisarlo, sar kreni lar kreni pen pini bisar pijutlo. Lasi pini pen apara ke kedo kedam aja rokom hita alangliphan majok tame kechokche pu nangnelo. Non itip tip abang ke. La non itip alam alangli kechokche pu ke ingthi-et ingsai-etlo. Apen mo aphi angno abang ke chininedetlo. Lasi pini do arnam pharo ta do pronglo. Lasi alangli ke pini pen ke alam kijutlo. Laso amei ke kijutlo pini pen ke. Apen social media majok ta paklangji ta akam avelo. Alam pinpuri akam ta avelo. Pini ke labangso alamthe ke la ison son alam ma ke pini lo kiriplo arnam pharo atum. Neli pini dak jo vophong asar ahong along sar kreni lar kreni atum, longri longpat, kadokave kethe keding atum, Lumjong Lumji asar atum an chetongpetsi jo la ri don araplo akehai Bidya Sing Engleng aphan social media along chokche lele pu penang an alangli nongno jo taplo. Lasi laso alam aputhak pini sar krehini atum ingkrung-et ingsai-etlo. Lasi alangliphan pini Karbi aron ateng pen, ho pirthe plangrap aron ateng pen alangliphan aron ateng pen adai areng punon, hormei horthai banta buhot pen sitame alangli chekop-etlo, sar krehini along, vophong asar voni asar along chekop-et, mane chingduk-etlo, la chokche lele pusitame alangli chesikar-etlo. Lasi neliphan jo laso huni laso kanti bang ir tangdet, bo bang jong tangdet, jo social media along Karbi akhei atum do-an ta alangliphan kechokche kelele, huni dokok, kanti dokok, suwa suti dokok pu laso kejong alam aphuthaksi neliphan laso huni kanti padampi nangji pusi neli kakre hisap pen neli alangliphan jo, je pini huni kanti kadokave anta neli champi-et, ingthipi-et, suwa suti padampi-etlo. Pini pen anpar ke jo alangliphan chokche lele pu nangnelo, lapen alangliphan apap apun do pu ta pu nangnelo, sar krehini along abang chekop-etlo, adai areng chipi-etlo, lapen hedi ni kakre along sitame tipu chera kadokave sita banta buho sita nangchipi-etlo, apotsi Karbi atum ma Sankur atum sitame kechokche kelele dokok atum pusitame kethe keding along mate bisar kidar along sitame chekopdet aphi chingdukdet aphi pulote apap kedo atum sitame lake Sankur sita arnam pharo ta bang dia un, dialo lapen arnam ta diapo pen arnam ta dia-etlo, lasi la kangkrung kangsai long atum an abangke akeme aphansi alangli kai along ke arnam pen hovang hangpilo, nelitum kadokave kethe keding an pen ta nelitum nga pini pen ampara ke alangliphan social media along asong dotik, do-an sitame Karbi Anglong adang along social media pen kapachingta ko-anlo ni apot, laso apot ke pini pen ampar ke virus nangnelo, laso alamthe aphuthak abangke bang arnam pharo atum, uphong asar atum, rong asar, rup asar, longri asar atum bang so, kadokave bang ingkrung-et ingsai-etlo, apap apun avelo, lapensi laso alamthe pensi neli alangliphan suva suti kedo apot ta neli champi-et ingthipi-etlo, lapen kecham kangthi ta mesen pen neli klempilo, lapen alangli ok along, alangli vi along pini pen ampar ke laso huni kanti ke avelo pusi nelitum kachibisas ateng pen ke, ba nelitum kachini ateng pen ke neli sitame thandaklo, athe thang kachidip ave, chisop ave, kadokave Karbi akhei angbong. Rak helitum non kadokave akejong abangke mane aphan undet na, mane aphan laso pateng salan dokok na pusi Karbi arat atum penang an alangliphan jonglo, lasi checham nangji, chingthi nangji pulo, lasi laso ateng pen pini alangli rat angno vangsi alangli kechokche kelele anta chesikardetlo, lapen champi-et ingthipi-et aphi abangke, lapen majok aphan ta laso ahuni kanti abangke saselo, lapen hedi madokave aphan sitame pateng salan tu ke avelo, lasi pini pen ampar ke huni kanti ke alangli ok along pen ke kak-etlo, lasi jo, madu ta jong nangnelo, kedo aling kedam aling ta ke ateng ke amang mane pachoklem pachodam nang, nelitum arnam pharo pen sitame alangliphan dialo, lapen alangli bangsa alamthe ta do, kekursi kethe keme kangkupsi ok kejok pu. Alangli nangkurdet aphi, nangkupdet aphi abangke alangliphan pap pu ke pu un-elo, alangliphan ahirjume si pidun thulo.